Tag, mga bisita. Sini po doon. Ay, dagsali po dali po darak. Namu katana. Uy. Bisita. Gamay ra kag bisita ma. Mo, tawang nung kag-uban. Ah. Agta mo, puno na sila. Oh. Puno na sila ba? Oh lagi. Nara man na sila dira. Ano tong giingna si Saak? Naman dia ah. Unda na unda ang dinhi ano. Tigo mo pa dire. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Ano yung mga tawa man? Uy, wa man lagi. Dapat tukaran to. Di ko connect bluetooth mo tay. Gamit cellphone. Hindi ko. Danak ta 50 man. Mo, storya mo. Oh. Ito sa picture na, direct ka na eh. Pawan ba? Pwede ni sugat. Na ba dag. Oh, na siguro. Kita Bluetooth gamiton. No kono. Imo lang day. Switch day. May Oh, Kini gamita kay kuno ni nagakuha ba? Salamat dai, salamat. oh. Ulit. Yan. O, man manungha sila Dala ka tanan. na eh. Picture sa na eh. Ma, happy birthday ko din. Kisa man eh. Mama Janet. Ano na eh? Pero mga ulat tayo man. 1, 2, 3, go. Di man mo connect sa ako eh. Oh, di wa pa mo na naka-bluetooth. I-off imong bluetooth loy. 1. Tag bisita oh. Device disconnect. Kanang ako gamitan loy kay naka-badyo na loy kay loy. Birthday ko nung. Oh, happy birthday. Aga pa oy. 100 yan. Nara okay na wala. Salamat. Siyempre. Salamat. Sa mga Mother Earth. Oh. Si Jara naganda. Ikatulo na ron kato eh. Tumong idara. Birthday ni tanan no. Oh. Se. Di mo yung gana sa ako eh. Kamu idara ra. Oo, naman yung inahan kay din Ah, inahan. Rose din no. Si Jara ni handa. Ban man. Tugnaw. Init Tugnaw. oy. Wala may electric pan loy. Thank you. Uba. Wa lagi. Ato yaho sa dito gamita. Koy na ina si. Kana na. Dito ka Luis. Cellphone na gud nagbaon. Ano man yung musil loy? Naguba lagi. Yung musil pus pa. Na, pa-sounds na. Wish, wish, wish. Happy birthday. Come your way. May every dream within your heart find its path and play its part. Happy birthday.